Je dessine une mésange bicolore. Alors, je connaissais pas cet oiseau, j'ai trouvé parce qu'on m'a demandé de faire une hirondelle bicolore. Sauf que dans mes recherches, je me suis un petit peu éloigné, et donc j'ai fini par dessiner une mésange bicolore au lieu d'une hirondelle bicolore. Et évidemment, je m'en suis rendu compte que en montant la vidéo. Mais c'est pas grave, je ferai bien l'hirondelle bicolore, mais pas tout de suite du coup. Après, c'était quand même bien en quelque sorte que je me sois trompé, parce que ce dessin, franchement, je l'aime bien. L'oiseau, il est magnifique, et je pense que je l'ai plutôt bien réussi. Abonne-toi pour pas rater le dessin de l'hirondelle bicolore, en espérant que je ne me trompe pas cette fois-ci.